אונז האלטן דף פ ה עמוד ב' אינמיטן א שאלה וועגן וועגן כליו של לוקח ברשות מוכר, דאס איז געווען אונזער שאלה, דאס מיינט אז די אונז ווייסן וואס דאס זאך קנין חצר, און קנין חצר extend אויכעט נישט נאר צו א מענטש'ס property, אויכעט צו א מענטש'ס כלים, so יעצט די שאלה איז ווען די כלים, דאס איז א חצר. יעצט די כלים פון די לוקח ברשות מוכר, וויל מיר אונז וויסן ווער dominate, dominate די מוכר'ס חצר און ממילא די לוקח קען דא נישט קונה זיין מיט חצר, אדער ניין, אדער דא קען די לוקח אויכעט קונה זיין מיט קנין חצר. דאס איז א שאלה תא שמע. All the way in the bottom פון פ ה עמוד ב', משך חמוריו ופועליו והכניסן לתוך ביתו. so איינער האט דא א truck, האט א חמור, און אויף די חמור איז דא סחורה. און ס'איז דא א driver, א driver מיט א סחורה, ער ברענגט אריין, איך ברענג אריין דעם גאנצן זאך, איך מאך משיכה בעצם אויף דיינע, אויף דיינע drivers, און מיט זיי וויל איך דא קונה זיין אלע סחורה וואס דו האסט. so איך וויל קונה זיין די סחורה וואס ליגט אויפן חמור, איז יעצט, וואס הייסט ס'ליגט אויף די חמור? ס'איז דא boxes, ס'ליגט אין די boxes, די boxes ליגן אויפן חמור, right? און דאס איז נישט קיין קיין disposable boxes, מען רעדט דאך אין אלטע צייטן, so יעדע זאך איז reusable, so דו האסט דיינע sacks, וואס אין דיינע sacks וואס זיצן אויף די חמור, איז דא די סחורה וואס דו ווילסט מיך פארקויפן, so די חמור, איך ברענג אריין דעם חמור, און איך מאך משיכה אויף די חמור, איך מאך משיכה אויף די driver, איך מאך משיכה אויף די whatever איז, און מיט דעם וויל איך קונה זיין די סחורה וואס ליגט אין די sacks אויף די חמור. okay? איז אזוי, נישט קיין חילוק בין פסק עד שלא מדד בין מדד עד שלא פסק, ס'מיינט, מדד מיינט אונז האמיר געוואויגן, אונז האמיר געמאסטן וואס מ'רעדט, פסק מיינט אונז האמיר געמאכט א פרייז. ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס איז דא געשען, סיי צו לאמיר זאגן איך האב געזאגט you know what, איך וויל קויפן צוואנציג דאלער א קילא, און צוואנציג דאלער א קילא, און איך מאך, איך האב נישט, און איך האב נישט מודד געווען למעשה די צוואנציג, so ס'ליגט נאך אלץ אין די sack, אבער איך מאך יעצט משיכה אויף די חמור, און וואס וויל איך טון? so לאמיר זאגן מ'זאגט צוואנציג דאלער א קילא, און איך זאג no problem איך קויף צען קילא, און נאכדעם מאך איך משיכה אויף די חמור, יעצט איך האב נישט מודד געווען די צען קילא, אבער איך האב געמאכט משיכה אויף די חמור, די חמור דא איז די חמור, נישט די חמור, די חמור אויף די driver, איך מאך בעצם משיכה אויף די חמור, איז סיי אויף אזא אופן, סיי אויף א אופן ווי איך האב מודד געווען אבער איך האב נישט פוסק געווען, ס'מיינט איך האב מודד געווען צוואנציג קילא אבער אונז האבן נאכנישט אפגעשמועסט וויפיל א קילא, so בין כך ובין כך איז מען נישט קונה. פארוואס איז מען נישט קונה? ווייל כ'האב נישט געמאכט קיין קנין אין די עצם פירות. דארפסט מאכן א קנין אין די פירות. so, לאמיר זען. משך חמורים ופועליו, אויב איך מאך משיכה אויף די חמורים אדער אויף די פועלים והכניסן לתוך ביתו נאך וואס אריינגעברענגט אין די הויז, בין פסק עד שלא מדד. סיי איך האב אפגעמאכט א פרייז אבער איך האב נאכנישט אפגערעכנט די actual סחורה. בין מדד איך האב אפגערעכנט די actual סחורה אבער עד שלא פסק איך האב נאכנישט אפגעמאכט קיין פרייז, שניהם יכולין לחזור בהם, ביידע קענען נאך צוריקציען. פארוואס? איז אין די ערשטע case ווייל ער האט נישט מודד געווען, האסט נישט מודד געווען האסט נישט געמאכט קיין האסט נישט געמאכט קיין קנין. איז נארמאל וויפיל האסטו געקויפט? כ'קויף בערך טויזענט פונט פאר פינף דאלער און מ'ענדיגט ציילן מ'רעכנט זיך אפ, imagine היינט איז שוין סאך easier טאקע but אמאל how is that possible? ווייל ווען דו קויפסט טויזענט פונט איז קנין כסף ארבעט דאך נישט. טאמער קויף איך טויזענט פונט און ס'ליגט עקסטער. נארמאל גייט עס ליגן עקסטער, right? און אויב ס'ליגט עקסטער מאך איך א קנין אויף יענץ. אויב דו האסט דא א container מיט סחורה, ווי אזוי מאכסטו א container מיט סחורה? מיט א container איז זייער זייער א שווערע זאך צו רוקן, איז משא"כ אויב דו קענסט, אויב דו קענסט נישט, איז טון א אנדערע קנין, עס מאכן קנין סידור, אדער עס מאכן קנין קנין, עס סוחר זיין סוחר את מקומו. סוחר את מקומו איז זייער א פראקטישע זאך פאר אזא זאך, זייער heavy, סוחר את מקומו, איך דיג פון דיך די פלאץ צוריק און בעט קען איך חוץ די גאנצע כמעט. אבער אויב איך קום דא מיט א נארמאלע case קום איך דא מיט א sack און די sack איז דא זיבעציק קילא און איך דארף נישט קיין זיבעציק קילא ווער דארף זיבעציק קילא? יא דו ווילסט צוואנציג קילא. so וואס דו גייסט טון איז דו גייסט מודד זיין און די מודד זיין מיינט אז דו גייסט אריינלייגן צו זען און דעמאלטס גייט ווען דו גייסט מודד זיין דארט גייט ווערן א משיכה און דארט אדער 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 א הגבהה און דארט גייסטו קונה זיין. איז אזוי, דו קענסט מודד זיין פון היינט ביז מארגן אבער נישט געמאכט קיין פסיקה, גייט די גמרא אויס איז די ברייתא זאגט אויב עד שלא פסק העלפט עס נישט, פאר זייער א simple reason, ווייל ווי לאנג אויב איך האב נאכנישט געמאכט קיין פרייז קענסט מודד זיין און מאכן א ניעם אויף דעם, איך קער נישט וואס דו טוסט, ווי לאנג ס'איז נאכנישט דא קיין פרייז איז נאכנישט דא קיין גמירות דעת, מצד שני אבער אפילו דו האסט ס'איז יא דא א פרייז אבער דו האסט נישט מודד געווען האסט נישט געמאכט קיין קנין. יעצט פירקן, מ'האט עס אראפגענומען פון די חמור, יעצט זיצט עס נישט אויף די חמור, ס'זיצט אויף די floor פון מיין הויז, והכניסן לתוך ביתו, דעמאלטס פסק עד שלא מדד, אויב מ'האט געמאכט א פיסוק דמים, איז דעמאלטס אפילו פאר מדד ביסטו שוין קונה, אין שניהם יכולים לחזור בהם, פארוואס? ווייל מ'איז קונה מיט קנין חצר, right? Meaning פירקן, יעצט איז שוין נישט אויף די חמור, יעצט איז אין די floor מיין הויז, די floor מיין הויז איז דא א קנין חצר, אויב איז דא א קנין חצר קען איך קונה זיין אפילו אן מדד. ווייל מען דארף אפמאכן פאר וויפיל א קילא. נישט קיין נפקא מינה, דיין זאך ווען דו ברענגסט אריין דיין זאך אין מיין הויז ווערט נישט מיינס. so אויב איך מאך אפ אז איך קויף פון דיך פאר 20 דאלער א קילא, און איך זאג דיך איך וויל 20, אפילו איך האב נישט מודד געווען די 20, בין איך קונה מיט קני חצר אזויפיל ווי איך וויל קונה זיין. מה שאין כן מודד עד שלא פסק, איז דעמאלטס שנייד איך אים לחזור בו. אבער אפילו איך האב מודד געווען, א פסק דמים איז critical, דאס דארף מען פארשטיין. ס'גייט, דו גייסט קיינמאל נישט קענען קונה זיין גארנישט פון קיינעם, שכידיג וועלכע קען נישט געבן אן קיין פסק דמים. ווייל אן קיין פסק דמים איז נישטא קיין גמילות דעת, מאכט אייס בכלל אין די ביזנעס. אבער אויב ס'איז דא א פסק דמים, 20 דאלער א קילא, און איך זאג איך וויל 20 קילא, איז יעמאלט, אויב ס'איז אין מיין חצר, דארף איך נישט קיין שום קינד, איך האב נישט קיין וואג, קיין משיכה, קיין גארנישט. ס'איז נישט קיין נפקא. גייסט קונה זיין 20 פון די 50? יא! 100%! ווייל איך וויל קונה זיין 20, איז דעמאלטס גיי איך קונה זיין וויפיל איך וויל. און און איך דארף נישט קיין שום אנדערע קינד ווייל קען איך חצר וועט ארבעטן. זאגט די גמרא hold a second, אונזער גאנצע שאלה דא איז, זאגט די גמרא, מיט די כלים און די מוכר ברשות לוקח. איך ווייס נישט ווי צו לערנען די ווערטער, איין מינוט. איך ווייס וואס די גמרא זאגט, אבער לאמיר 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 זען א second. די גמרא, לאמיר, ערשט לאמיר זען ווי די גמרא גייט גיין מיט דעם. so די גמרא זאגט okay, וואס איז געווען דא א מעשה? איינער קומט מיט א חמור, האט אריינגעפארקט אין מיין backyard. יעצט איז אזוי, any זאך וואס ער טוט בשעת די סחורה איז אויף די חמור, איז נישט נוגע, ווייל ס'איז אפילו נישט, כ'האב נישט קיין אפילו קיין קנין חצר, ווייל די חמור, ניין, די חמור באלאנגט פאר די מוכר, די סחורה באלאנגט פאר די מוכר, דאס איז נישט, איז נישט דא קיין קנין חצר. יעצט, ער האט אראפגענומען די סחורה פון די חמור, ער האט גענומען די sack און ער האט עס ארויפגעלייגט אויף מיין חצר, יעמאלט איז דא קנין חצר. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, די, פאר וועם באלאנגט די sack? די כלים, פאר די מוכר, right? די מוכר קומט, יעצט, אפילו אויך די מוכר'ס כלי שטערט נישט אז איך זאל קענען קונה זיין. פארוואס? ווייל איך, לכאורה וואס איך גיי דא זאגן איז, אז די חצר פון די לוקח איז dominant. און ס'איז שטערקער פון די כלים פון די מוכר. איז אויב אזוי זאל קענען גיין פארקערט אויך. אונזער שאלה דא, אונזער quest, אונזער, ס'איז נישט אויף די חמור, ס'איז אויף די floor. אונזער שאלה דא איז, וואס איז שטערקער? בעצם, דאס איז אונזער שאלה. כלים של לוקח בשעת מוכר איז קונה אדער נישט? וואס ליגט אונטער די שאלה? וואס איז שטערקער? ווען איך האב איינעמס כלים און די אנדערע'ס חצר, ווער קען דא קונה זיין קנין חצר? די general חצר אדער די כלים? so דא זעה איך אז די כלים פון די מוכר זענען נישט מעכב די כלים פון לוקח קונה זיין מיט קנין חצר, איז אויב אזוי פארקערט אויך, ווען א לוקח וועט ברענגען זיין sack אין די מוכר איז נישט זאל איך זאגן אז ער קען נישט קונה זיין מיט קנין חצר ווייל די מוכר'ס חצר גייט זיין dominant, און אויב כלים של מוכר ברשות לוקח איז נאך אלץ וואס די גמרא, די ווערטער וואס די גמרא נוצט איז לא קנה מוכר, דאס מיינט בעצם אז די מוכר'ס כלים זענען נישט מעכב די לוקח פון קונה זיין קנין חצר. איך ברענג מיין כלי. איך קום קודם קויפן פון דיך, ברענג איך מיין אייגענע bag, right? זייער גוט, איז די bag באלאנגט פאר מיר. איין מינוט, ווארט א second. יעצט איך האב אריינגעלייגט 20 tomatoes, איך האב עס אראפגעלייגט אויף די floor. ביי די מוכר, יא ווי דען? קען איך קונה זיין אדער נישט? דאס איז אונזער שאלה. איך וויל זאגן אז איך ווייס נישט. איך וויל מסביר זיין די שאלה. וואס איז די שאלה? דא דא צוויי חצירות וואס יעדער וואס fight ן פאר dominance. ס'איז דא די חצר פון די מוכר וואס ער איז די general חצר, נאכדעם איז דא מיין כלי, מיין bag. יעצט מיין bag קען קונה זיין פאר מיך אין דיין חצר? דאס איז די שאלה. זאגט די גמרא דא זעה איך אז נישט. וויאזוי זעה איך אז נישט? ווייל דא זעה איך אז אפילו די מוכר'ס bag איז אין מיין חצר, איז מיין חצר גייט dominate ן. איז אויב אזוי פארקערט ווען איך גיי ברענגען מיין bag אין דיין חצר, גייט דיין חצר dominate ן און איך גיי נישט קענען קונה זיין. זאגט די גמרא, ומדכליו דמוכר ברשות לוקח לא קנה מוכר, meaning וואס הייסט לא קנה מוכר? ס'איז נישט מעכב די לוקח פון קונה זיין, איז אויב אזוי כליו דלוקח נמי ברשות מוכר לא קנה, איז אויב אזוי גיי איך אייביג זאגן אז די אז די general חצר dominate, און כליו של מוכר ברשות לוקח איז נישט מעכב די לוקח פון מאכן א קנין, און כליו של לוקח ברשות מוכר לאזט אים נישט קונה זיין, און געוואלדיג. נאר די general חצר איז קונה. אמר רב נחמן בר יצחק ניין, ברשות שופכן. רב נחמן בר יצחק זאגט ניין, איך קען solve ן די גאנצע פראבלעם. דאס האט נישט קיין שייכות מיט אונזער שאלה. ווייל דא רעדט מען, דו האסט דו האסט געמאכט א הנחה אז ווען ער האט געברענגט די tomatoes האט ער גענומען די sack און ער האט אראפגעלייגט די sack מיט די tomatoes אויף די floor. נישט דאס איז געשען, דאס האט ער געטון, ער האט גענומען די sack, ער האט עס געלאזט אויף די חמור, עס אויפגעהויבן פון אונטן, ער האט אויסגעגאסן אלע tomatoes. יעצט אלע tomatoes זענען אין די חצר, אה פיין, קענסטו קונה זיין קנין חצר. אבער אין הכי נמי, ווען איך בין פירקן. אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין די ברייתא, דהיינו איך האב פורק געווען די משא, איך האב גענומען די sack און איך האב עס געלייגט אויף די floor, דעמאלטס טאקע וואלט דער לוקח נישט קונה געווען, ווייל ס'וואלט געווען כליו של מוכר ברשות לוקח לא קנה, און אויב אזוי כליו של לוקח ברשות מוכר איז יא קנה, ווייל איך גיי אייביג נאכגיין די כלי, און ממילא די מוכר איז לוקח א מעכב, די מוכר איז כלי איז מעכב די לוקח אין די case, און די כלי פון די לוקח איז אים נישט מעכב, פארקערט ס'העלפט אים ארויס אין די פארקערטע case. אויב אזוי ביסטו גארנישט פשוט, זאגט די גמרא בששפכן, איקפד רבא. רבא איז נישט געווען זייער זייער upset. איך האב געברענגט א באמבע ראיה, און דו זאגסט מיך שפכן. וואס שפכן? מדשפכן קתני פירקן קתני. ס'שטייט פירקן. יעצט איז געווען צו א גוטע ראיה פאר דיך האסט דיך ארויסגעדרייט. אז נישט אזוי ארבעט עס. זיי מודה איך האב געברענגט א גוטע ראיה. און אויב איך האב געברענגט א גוטע ראיה קען איך דא solve ן אז כליו של לוקח ברשות מוכר איז לא קנה. אלא אמר מר בר רב אשי במסכתא דתימא. okay. So, מ'גייט טאקע זאגן פירקן. אבער ס'איז פירקן פון bundles פון garlic וואס זענען לכתחילה נישט אין א sack. ס'איז דא זאכן וואס זענען נישט קיין sack לכתחילה. ווען מ' carry ט, די וועג וויאזוי מ'טראנספארט עס אויפן חמור איז אן א זאק. so כ'ווייס, דו דארפסט trust ן די גמרא דא. אבער, meaning, דו ווייסט נישט, דו קויפסט אין א גראסערי, דו ווייסט נישט וויאזוי די זאכן זעען אויס רוי. אבער ס'איז דא זאכן וואס זעט זיך אויס וועגן זייער form, shape, size, whatever it is, לייג נישט אריין א sack, מ'קען דאס stack ן אויף די חמור אליין. אין אזא case האסט נישט קיין ראיה נישט. אזוי איך האב פורים מוז נישט זיין דא, meaning איך קען רעדן פון א case ווי איך מוז נישט involve ן א כלי, אויב איך מוז נישט involve ן קיין כלי האסט נישט קיין ראיה, again, וואס מיינט א ראיה? א ראיה מיינט אז מ'האט געפושט די corner. די פריערדיגע תירוץ, וואס דאס איז פארוואס רבא האט זיך אזוי געווען upset, איז ווייל די די involve סט נייע information וואס שטייט נישט אין די ברייתא, נישט נאר שטייט נישט, ס'שטייט אין די ברייתא פארקערט, דאס איז א פראבלעם. אבער ווען איך זאג הכא במאי עסקינן מיינט אז דו קענסט נאך לערנען די ברייתא, דו קענסט נאך לערנען די ברייתא אין א אופן ווי ביסט נישט געצווינגען צו זאגן דו האסט א רש קיין רעכט צו ברענגען א ראיה. דאס זאגט די גמרא יעצט. לאמיר גיין ווייטער. אמר ליה הונא בריה דמר זוטרא לרב הונא מכדי. okay דאס איז א זאך וואס אונז האבן יעצט אויסגערעדט. נישט יעצט, אבער אפאר מינוט צוריק. מכדי. פירקן, שכוח, appreciate it. מכדי, פירקן קתני. מ'האט דא. מען האט געמאכט פירקן, איז אויב אזוי איז דא א קנין חצר, אויב ס'איז דא א קנין חצר איז מה לי פסק מה לי לא פסק, וואס גייט מיך אן צו איך האב געמאכט א צו איך האב געמאכט א אוועק געשטעלט די amount פון געלט, אויב איך האב געמאכט א קנין, איך האב געמאכט משיכה הגבהה, קנין חצר, וואס דארף איך האבן א פסק דמים, שיטה וואס הייסט, אמר ליה פסק סמוך דעתיה לא פסק לא סמוך דעתיה, זייער basic. ווייל אונז האבן עס שוין אויסגערעדט, פריער האט משה חיים עס געפרעגט, right? ווייל די לערנסט די גמרא, איינער מאכט א קנין אן קיין פסק ארבעט נישט, איז מ'דארף עס אויסרעדן, די גמרא רעדט עס אויס, אמר ליה לרב אשי, תא שמע. רב ושמואל דאמרי תרוייהו, כליו של אדם קונה לו בכל מקום, לאתויי מאי, מאי לאו לאתויי רשות מוכר, און דאס איז א שטיקל checkmate. די גמרא גייט זיך ארויסזען, ס'איז א check, ס'איז נישט קיין checkmate, דאס איז א check. פארוואס? ווייל די גמרא האט געברענגט, מיש צוריק צו פ' ד' עמוד ב' די לעצטע ווערטער. מיש צוריק, יא, ווי שטייט אזוי? מיש צוריק. רב ושמואל דאמרי תרוייהו. דאס איז די אנהייב פון אונזער סוגיא. כליו של אדם קונה לו בכל מקום חוץ מרשות הרבים. וואס מיינט דער statement? כליו של לוקח, כליו של לוקח קונה לו בכל מקום חוץ מרשות הרבים. וואס מיינט כליו של לוקח קונה לו בכל מקום חוץ מרשות הרבים? וועלכע אנדערע מקום? אין מיין חצר, ווי אין מיין חצר דארף איך נישט מיינע כלים זאלן קונה זיין. און ווי זאל עס קונה זיין? חוץ מרשות הרבים. איז על כרחך לאתויי רשות מוכר. איז האסט א בפירוש'ע מימרא ווי רב ושמואל זאגן כליו של מוכר, כליו של לוקח קונה בכל מקום. נאר בכל מקום, נישט רשות הרבים, רשות הרבים זאגט א חוץ. איז אויב אזוי וואס יא? obviously רשות מוכר, זאגט די גמרא ביסט גערעכט. אמר ליה, התם דאמר ליה זיל קני. איך רעד נאר אויפן ווי איך זאג אים דו מעגסט אראפ לייגן דיינע כלים, דו קענסט קונה זיין. מורא'דיג חידוש. עס איז ניין ס'איז דעמאלטס, דעמאלטס יא. יא יא, ס'איז דא א חידוש. ווייל ס'איז געווען א פסק דעת? ס'איז, ניין ניין ניין, וואס איז די חידוש? נאכאמאל. וואס איז די חידוש? אז איך קען קונה זיין קני חצר אין דיין חצר. זיל קני, what the heck? נאכאמאל, וואס מיינט זיל קני? איך לאז דיך אראפלייגן, איך לאז דיך אראפלייגן דיין, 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 דיין סקיט, ווי הייסט די זאך וואס מען לייגט? דיין pallet? איך לאז דיך עס אראפלייגן אין מיין, אין מיין backyard און צו מאכן א קנין. יעצט, איז דאס דיין חצר אדער נישט? ניין. יא! זעהסט? זעהסט? דו האסט געשריגן אזוי פשוט. דאס איז די חידוש. די חידוש איז דער וויאזוי ווערט דאס דיין חצר? ווייל לאז מיך ווער איז אזוי. לעולם כליו של לוקח ברשות מוכר לא קנה. פארוואס? ווייל די general חצר dominate. און ממילא כליו של לוקח נישט קונה. אבער אויב דו לאזט מיך אראפ לייגן א pallet איז דעמאלטס ווערט דאס מיין חצר. קען איך האבן א חצר און א חצר. יא, נאר די חילוק איז אז איך rent נישט קיין שום קרקע, איך לאז די לאז מיט דעם וואס די, יעצט בעומק אונז האבן פריער געזען אז א געוויסע לשון אז כליו של אדם קונה לו בכל מקום שיש לו רשות להניחו שם, אזוי האבן מיר געזען, יעדע פלאץ וואו דו מעגסט אראפ לייגן דיינע כלים קענסטו קונה קענען דיינע כלים קונה זיין פאר דיך, דאס איז בעצם די ווארט, היות ער האט באקומען רשות קען מען קונה זיין, לאמיר זען די נעקסטע סוגיא, תנן התם נכסים שיש להם אחריות נקנים כסף ושטר וחזקה, נכסים שיש להם אחריות מיינט קרקע, וויאזוי קויפט מען קרקע? כסף שטר חזקה, ושאין להם אחריות מטלטלין, אין נקנין אלא במשיכה. so, דאס, אונז גיימיר אריין אין קנין, אונז האבן שוין געזען אביסל פון די סוגיא אמאל, א 20 בלאט צוריק בערך, איז לאמיר זען וואס דא שטייט. קרקע איז מען קונה בכסף שטר חזקה, מטלטלין איז מען קונה מיט משיכה, יעדער ווייסט דאס, right? יא, משנה קידושין. איז לאמיר זען. דא קומט אבער א גרויסע asterisk. לאמיר זען. בסורא מתנו לה להא שמעתא משמיה דרב חסדא. די קומענדיגע statement פלעגט מען זאגן אין סורא בשם רב חסדא, בפומבדיתא פלעגט מען עס זאגן בשם רב כהנא. ואמרי לה משמיה דרבא. אז וואס? לא שנו אלא דברים שאין דרכן להגביה, אבל דברים שדרכן להגביה בהגבהה ובמשיכה לא. דהיינו, די standard וועג ווי אזוי any נארמאלע מענטש קויפט anything איז מיט הגבהה. וואס מיינט הגבהה? הגבהה, אונז קוקט מיר אן הגבהה אזוי. הגבהה מיינט לאו דווקא אזוי. הגבהה מיינט, יעצט האב איך געמאכט הגבהה. פארוואס? ווייל איך האלט עס, עס איז העכער פון די קרקע, האב איך יעצט געמאכט הגבהה. so ווען איך טראג עפעס ממקום למקום, די נארמאלע וועג ווי אזוי דו ביסט נאך זייער ווייניג מאל געגאנגען אין גראסערי און נישט געמאכט הגבהה. די קינוי וואס דו האסט געמאכט אין די גראסערי אויף די tomatoes, איך פרעג דיך, ווען דו קויפסט tomatoes אין די גראסערי, ווען איז ווען איז די tomatoes געווארן דיינע tomatoes? ניין, קינוי כסף ארבעט דאך נישט, right? so נישט כסף. יעצט משיכה, דו גייסט כמעט קיינמאל נישט מאכן נאר משיכה אויף tomatoes, ווייל בדרך כלל ערשט משיכה גייט נישט קונה זיין ביז דו נעמסט אריין אין דיין הויז, אבער אדער אין דיין קאר, דיין קאר קענסטו קונה זיין מסתם מיט קינוי חצר, אבער הגבהה קונה בכל מקום. הגבהה איז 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 די בעסטע קנין וואס א מענטש קען מאכן, בעיקר ווייל דאס איז אויך די נארמאלסטע קנין, דאס איז די קנין וואס א מענטש מאכט אייביג. דו נעמסט די tomatoes, נעמסט אריין אין דיין קאר, האסט געמאכט הגבהה, האסט עס אויפגעהויבן, האסט גענומען, האסט עס transported פון פלאץ צו פלאץ. משיכה מיינט שלעפן, drag ן. איז דאס איז. יא, sure. ווי קומט אריין באצאלן? באצאלן זיך אויף. יעצט קען זיין די היינטיגע סיסטעם גייט זיין אוועקגעשטעלט אין א געוויסע אופן אז אז ס'איז דא א געוויסע הסכם וואס אונז אלע האבן אז זאל ארבעטן אנדערש אבער לעולם יא צאלן ווערט א חוב, צאלן איז נישט די נקודה, די וועג וויאזוי ארבעט אזוי, number one איז פסק דמים, פאר פסק דמים איז גארנישט דא, דאס האט מען פריער געזען, נאך פסק דמים איז דא א קנין און נאך די קנין דארפסטו צאלן. יעצט, אדער קענסטו צאלן פארדעם אבער בעצם קומט נאך. so יעצט לאמיר פארשטיין. וואס אונז האבן יעצט אויסגעפונען איז א מורא'דיגע וויכטיגע, ממש א מורא'דיגע וויכטיגע piece of information, און דאס איז אז דאס וואס אונז ווייסן מיר פון משניות און ברייתות און גמרות, אז די קנין וואס העלפט ביי מטלטלין איז משיכה, דאס איז דאס איז קנין level two. קנין one meaning ווי הגבהה, ווי א זאך וואס דרכו להגביה, וואס דאס איז כמעט any מטלטלין וואס אונז ווייסן מיר פון, וואס איז דרכו להגביה, גייט נאר העלפן הגבהה, און אויב דו האסט געמאכט משיכה אויף tomatoes, דאס מיינט דו האסט געשלעפט tomatoes, האסט נישט אויפגעהויבן די tomatoes ביסטו עס נישט קונה, און דאס איז זייער א וויכטיגע הלכה, ווייל ס'איז ממש עיקר חזר מן הספר, אבער אזוי איז די הלכה. לא שנו אלא דברים שדרכן להגביה ודברים שדרכן להגביה בהגבהה ובמשיכה לא. יתיב אביי וקאמר להא שמעתא, אביי האט געשטעלט די רעיט, איז איתיביה רב אדא בר מתנה לאביי האט אים געפרעגט הגונב כסף בשבת, חייב שכבר נתחייב בגניבה קודם שיעבוד עד עשר שבת. היה מגרר ויוצא מגרר ויוצא, פטור שהרי עשר שבת וגניבה באין כאחד. okay, לאמיר פארשטיין וואס איז דא געשען. so, דא איז געווען א מענטש וואס ער האט גע. דא איז געווען א מענטש, דא איז געווען א מענטש, דא איז געווען א מענטש, לאמיר focus ן ווייל איך וויל איך וויל גיין איך וויל גיין. איז דא געווען א מענטש וואס ער ער האט געמאכט, ער איז אריינגעגאנגען אין דיין backyard און ער האט גענומען דיין bike, דיין זון'ס bike און ער איז אוועקגעגאנגען אויף שבת. ס'איז דא דא צוויי problems, ס'איז א גניבה פראבלעם, איז דא א חיוב מיתה פראבלעם פון פון הוצאה. איז יעצט ווערט ער מחיוב גניבה ברשות הנגנב, ווייל ער האט געמאכט הגבהה און הגבהה קונה בכל מקום, ער האט געמאכט א קנין גניבה, און ממילא הוצאה מאכט ער שפעטער. איך בין נישט געקומען קאמען אבער דער רב מינא וואס נישט געשען די זעלבע צייט. מה שאין כן ער איז געווען מגרר ער האט אים געשלעפט, אויב שלעפט ער איז דעמאלטס האט ער געמאכט משיכה, און ער האט נישט געמאכט קיין הגבהה, משיכה ביסטו נאר קונה ווען דו גייסט ארויס פון די רשות, און ווען דו האסט אריינגעשלעפט פון דיין backyard אריין אין זיין backyard vice versa, איז דעמאלטס ווען איז ער געווארן מחיוב גניבה? ווען ער האט עס ארויסגענומען פון דיין רשות מיט משיכה, אה, און דעמאלטס אויך געווען, אה, קאמען אבער דער רב מינא. גמרא, אוי איך פארשטיי נישט. אויב ס'איז א דבר, האט א גרעסערע וואס? אויב ס'איז א דבר שדרכו להגביה, אויב איך גיי, אויב איך גיי יעדע מאל טראכטן ווער ס'האט א גרעסערע שיעור, מיט איז, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אה אה, ארי איז אין א גוטע mood. איז לאמיר גיין ווייטער, און ווי האלט מען אונז? שבת, שבת. אה, גוט. אה, איז שבת. so איך בין מגרר, איין מינוט, הער אויף. איך בין מגרר ויוצא, מגרר ויוצא, דעמאלטס קען אין גניבה מיט מיט הוצאה באין כאחד, און עס קומט אויף די רבי. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. דאס איז א דבר שדרכו להגביה, אויב ס'איז א דבר שדרכו להגביה, איז אויב אזוי ווי פארוואס ארבעט משיכה אלץ קנין גניבה, אזוי ווי מקח וממכר גייט גניבה איז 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 צושטעלט זיך צו צו קנינים, איז אויב אין קנין מקח וממכר ארבעט נישט גייט עס ארבעטן גניבה. אבער ער האט נישט קונה געווען, ער האט נישט קונה געווען, אזוי ווי ווען איך קוק אויף עס, וואס איז נפקא מינה? איך גיי איך גיי נישט אן וואס דיין agenda איז, ווען איך גיי דורך דיין backyard און איך זע דיין זון'ס bike און איך זע עס, איך קוק אויף עס און איך וויל עס האבן, איך בין געווארן א גנב? אה, איך קען נישט, איך קען נישט אויפהייבן. נישט קיין נפקא מינה, דו דארפסט מאכן א קנין. איז לאמיר זען, הגונב כיס בשבת חייב שכוונת שכר בגניבה קודם שיעמוד לעשר שבת האט געמאכט הגבהה און הגבהה קנה בכל מקום. הוי מגנב יוצא מגנב יוצא וואס האט נישט געמאכט קיין הגבהה פטור, פארוואס? שהרי עשר בשבת גניבה ככה. פרעג איך והרי כיס דבר הגבהה הוא ולא גאור במשיכה. אמר ליה במיסנא, מען רעדט אז ס'האט א שטריק צוגעבינדן צו דעם און ממילא דאס קען מען מאכן א משיכה. זאגט די גמרא אנא נמי במיתנא קאמינא. איך רעד פון א כיס וואס האט א מיתנא. איך רעד פון א בענדל, א messenger bag, איז וואס א נפקא מינה? דאס האט נישט געטוישט די מציאות אז דו דוקא להגביה. אמר ליה, במידי דבעי מיתנא. ניין, דו שטייסט דא, דו פארשטייסט איך רעד מיתנא, איך רעד. מען רעדט פון א זאך וואס דארף האבן א מיתנא, א זאך וואס מען שלעפט, און נישט א זאך וואס מען הייבט אויף, א זאך וואס מען שלעפט. so די רישא רעדט פון א זאך וואס מען קען אויפהייבן. די סיפא רעדט פון עפעס וואס מען קען נישט אויפהייבן מיט א מיתנא, אבער אזוי, meaning מען שלעפט עס, אזא זאך טאקע, אין הכי נמי, הכא במאי עסקינן בדבר שאין דרכו להגביה. תא שמע ברשות מוכר לא קנה עד שיגביהנה או שיוציאנה מרשותו, אז ס'שטייט אין א ברייתא וואס מ'האט געלערנט צוויי טעג צוריק, אז מ'איז נאר קונה ברשות אויב מענטשן טוען ביז ברשות מוכר, די איינציגסטע וועג קונה זיין איז מאכן אדער דורך הגבהה אדער דורך שיוציאנה מרשותו, דאס מיינט משיכה. זאגט די גמרא, אלמא מידי דבר הגבהה אי בעי בהגבהה קנה אי בעי בהגבהה קנה, די ברייתא געבט מיך צוויי options, אדער ביסטו אדער עד שיגביהנה אדער אז משיכה, איז דו געבסט מיך צוויי options זעסטו אז אי בעי בהגבהה קנה דבעי במשיכה קנה, אבער רב נחמן יצחק ניין לית דן תנא, מידי דבר הגבהה בהגבהה, דבעי משיכה במשיכה, דאס איז לית דן. זאגט די גמרא ווייטער נאך א ענין אין די שאלה. תא שמע המוכר פירות לחבירו משך ולא מדד קנה. אונז האבן געזען משך ולא מדד קנה, מען רעדט פון פירות. הא פירות דבי הגבהה נינהו tomatoes, די tomatoes דבי הגבהה. וקתני דקנה במשיכה. יא שטייט משך ולא מדד קנה. אויב ס'איז דא פסק דמים. ברוך מייסט קנה בשליפה. רברבי, מען רעדט פון א case, מען רעדט פון bulk, מען רעדט פון bulk, מען רעדט טאקע פון פירות, אבער מען רעדט פון bulk, bulk קען מען נישט מאכן קיין הגבהה. זאגט די גמרא אי הכי אימא סיפא, you know what, איך גיי מיט מיט דיר, אבער לאמיר בלייבן, טויש נישט דיין מעשה, אונז רעדן מיר דא פון bulk, no problem. וואס שטייט? הלוקח פשתן מחבירו לא קנה עד שיטלטלנו ממקום למקום, ממקום זה למקום אחר. אז איינער וואס קויפט פשתן, איז די קנין אז פשתן מוז מען מאכן הגבהה, איז עס דארף נישט קיין אנדערע קנין, נאר הגבהה. איז, זאג איך פארשטיי נישט. אטו פשתן בשלופי רברבי מי לא עבדי, ס'איז נישטא קיין bulk, אונזער משנה רעדט דאך נאר פון bulk, אויב מ'רעדט פון פירות bulk, און וועגן דעם מעג איך מאכן משיכה, און איך קען נישט, איך דארף נישט מאכן הגבהה, איז דא פשתן bulk, איז אויב ס'איז דא bulk פשתן, און פארוואס זאל איך נישט קענען מאכן משיכה אויף די bulk פשתן, פארוואס דא זאגסטו מיר ניין, פשתן איז אנדערש, מוזט מאכן הגבהה, איך האב געמיינט מ'רעדט פון bulk. זאגט ער ניין, שאני פשתן דמשתמט. אז פשתן מאכט מען נישט bulk ווייל ס'גייט צאמפאלן, און ממילא פשתן קומט אייביג אין קלענערע amounts און וועגן דעם קענסטו אייביג מאכן הגבהה, און exactly דאס וואס די משנה זאגט, ווען עפעס איז bulk איז דעמאלטס קענסטו מאכן משיכה, אבער היות פשתן מאכט מען נישט bulk מאיזה סיבה שהיא, ווייטער ווען דו האסט אויסגעפונען פארוואס garlic לייגט מען נישט אין snacks האסטו אויסגעפונען פארוואס פשתן מאכט מען נישט bulk, אבער מאיזה סיבה שהיא פשתן מאכט מען נישט bulk און וועגן דעם איז טאקע נישט שייך קיין case ווי מען קען נישט מאכן קיין הגבהה. אמר ליה רבינא לרב אשי תא שמע, בהמה גסה נגזית במסירה ודרכא בהגבהה, דברי ר' מאיר ור' שמעון בן אלעזר. so ר' שמעון בן אלעזר און ר' מאיר זאגן אז ווי איז בין איך קונה א שעפסעלע מיט הגבהה. וחכמים אומרים בהמה דכא במשיכה. בהמה דכא דבר הגבהה וקתני במשיכה. גוטע קשיא. מיר נישט ארבעה מיט די שכל. א בהמה איז שווער אויפצוהייבן. ניין ס'מיינט נישט. ס'איז שווער אויפצוהייבן, ער גייט שטויסן, ער וויל בלייבן אויף די ערד, ממילא. אויב קענסטו קונה זיין משיח. שלמה געווען ששון. איז דאס איז די דאס.